ar y ffôn. Maen nhw'n tynnu'r hen focsys ffôn I lawr. Un, wrth un. A crom fachau cochion oedd ym mhob pen y pentref. Mai dim ond lle I un oedd ynddyn nhw. Fel focs ffôn Dr Who. Roedd yn rhyfedd faint o hogia allai gleithfeinio. A faint o genod allai hil yno I gario clecs. A chwythu cysanau I lawr y lein. Cynnig cysgod mewn cawod law a hornel ar noson ddi-leiad. Ac ar glawr mel yn y llyfr, roedd cyfle I dorri enw. A chariad cyntaf. Erbyn hyn, mae gan bawb ei ffôn. Pob un mae fel ydi ei hun. A dim sôn am harmoni. Ac ar dren neu fws, dyna gan tata, fel tŵr babel o leisiau. Ac mae'r pentref yn ddigron fachau. Yn graddol fynd yn un ar nesa. Ar blychau cochion mewn amgueddfa. A'r genod a'r hogia yn tyfu'n hun. Heb le I rannu cyfrinach. Pob un wrth o'i hun yn pwyso ar ei ffôn.